English-Tagalog ng animals o mga hayop sa lupa, tubig at himpapawid. Dog, aso. Cat, pusa. Bird, ibon. Pig, baboy. Frog, palaka. Fish, isda. Goat, kambing. Horse, kabayo. Carabao, kalabaw. Chicken, manok. Monkey, unggoy. Sheep, tupa. Rooster, tandang. Rabbit, kuneho. Cow, baka. Tiger, tigre. Lion, leon. Rat, daga. Camel, camelyo. Sea turtle, pawikan. Crocodile, buwaya. Shark, pating. Jellyfish, dikya. Whale, butanding. Bat, paniki. Butterfly, paru-paro. Turkey, pabo. Snake, ahas. Deer, usa. Lizard, butiki. Eagle, agila. Elephant, elepante. Sea lion, leong dagat. Dove, kalapati. Bee, bubuyog. Dragonfly, tutubi. Octopus, pugita. Starfish, isdang bituin. Magaling mga bata, salamat sa panonood.